Hayırlı sabaalar, bizim siiredicilerimiz. Programamız ilerleer. Bu arada studiyamızda var musaafirlerimiz. Bu konuşmak, angısı olacek programanın bu payında, o da adanılêr konkursa, angısı geçer bütün aprel ayında, ana dilinä. Ana dilimiz dä gagauz dilimiz, gözäl gagauzçamız ötecek bu sabaa studiyamızda musaafirlerlän birliktä. Ana dili yarışmasına, bileriz, ani adalı türlü oluşlar, angı uurda da geçmesinnär, canlı uurda, video çıkarılsın, derslär, klastan dışarı oluşlar ya da nesoy yarışmaklar, hepsindä öter bizim ana gagauz dilimiz. Büün bizdä musaafirliktä dördüncü klastan üürenicilär Kongaççı küüyün gimnaziyasından hem dä üüredici, hem başlankı klaslarda, hem dä gagauz dilindä, hem literaturasında üüredici. Lafedecez biz buna hem dä açıklayacez, nesoy rolü büünkü gündä ana dilimiz, gagauzçamız herbir insanın yaşamasında tek-tek nesoy rolü oynêêr cümnä uurunda hem dä üüretmäk uurunda. Bizimnän birliktä Sofiya İvanovna Konstantinova. Sabaanız hayırlı olsun, hoş geldiniz. Sabaa hayır olsun, saa olun. Bizimnän birliktä dä Eva Mihna hem dä Aleksey Stanev, onnar da dördüncü klasın üürenicilär. Hayırlı sabaalar. Sabaa hayır olsun. Hoş geldiniz bizä. Başlayalım uşaklardan mı? Başlayalım. Çünkü Sofiya İvanovnanın birazcık öncä vardır, tanıştık öncelik programalarımızda, programaların birisindä. Şindi Eva hem Aleksey, birazcık annadasınız kendiniz için, tanıştırın kendinizi. Benim adım Stanev Aleksey, üürenerim dördüncü klasta, Kongaççı gimnaziyasında. Benim adım Eva, benim soyadım Mihna, bän üürenerim dördüncü klasta Kongaççı gimnaziyasında. Te bölä gagauz uşakların aazlarından gözäl gagauzçamızın ötmesini işideriz. Bir dä sorayım, gagauzçayı seversiniz mi? Bän pek çok severim ana dilimi. Da, bän severim, neçinki ana dilimdä lafeder bütün benim aylem. Kiminnän lafedersiniz gagauz dilindä? Bän lafederim gagauz dilindä maliylän, bakaylan hem dä mamaylan. Bän lafederim hem malimnän, hem anaylan, hem bobaylan, kardaşımnan, kızkardaşımnan. Bu ayledä, ölä mi? Ayleniz büük, ayleleriniz büük. Ama deyecez, dostlarınızlan, drujkalarınızlan, sokakta mı, okulda mı, taa lafedersiniz mi gagauzça? Da, da. Neredä olêr bu iş? Hem okulda, hem açan bän görerim dostumu, bän ona gagauzça naşey söleerim, o da bana naşey söleer. Da, bän dä lafederim okulda, dışarıda, açan görerim dostlarımı, hem dä kardaşımnan. Te merak ederim, acaba oynêêrsınız mı bu yaşlarınızda oyunnara nesoy? Sokakta mı olsun, okulda mı? Nesoy oyunnara oynêêrsınız? Biz oynêêrız okula, biz lafederiz gagauzça. Var kim üüredici, üürenici, da pek gözäl biz oynêêrız. Okula bän dä küçükkän oynadım. Üüredici olacam. Biz oynêêrız saklambaç, futbol, hem dä başka oyunnarı. Bu oyunnarın sıralarında hep mi gagauzça lafedersiniz? Da. Da, da. Evdä acaba, meraklı, te avşamneyin aylecä toplanêrsınız mı? Da, biz toplanêrız, oturêrız masaya, da lafederiz, naşey kendi, naşey te söleeriz, da. Annadêrız. Da, annadêrız. Kim nicä? Biz dä oturêrız avşamneyin, lafederiz, içeriz çay halvaylan, hem dä kimdä nicä. Acaba, neçin küçüktän lääzım uşak lafetsin kendi ana dilindä, siz nicä düşünersiniz? Bän düşünerim, ani o lääzım küçüktän bilsin kendi ana dilini. Bän düşünerim, ani lääzım taa küçüktän üürenmää, neçinki sän bilmeyärkän ana dilini, sän bilmeyecän gelecää. gelecää. Gözäl, gözäl. Geçmişi hem gelecää, dooru. Halizdän uşakların sözlerindän duyulêr, ani onnar lafederlär evdä gagauzça. Çünkü sade okul çerçevesindä lafedärkän gagauz dilindä uşak hem akţentlan lafeder, hem dä duyulêr, ani savaşêr herbir lafçıızı tek-tek ayırmaa, ani dooru onu sölemää, ama açan uşaan sözü evdän koyulu, onun lafetmäk sözü var. Te bölä gözäl seslär dä dökülerlär. Acaba nesoy laflar ya da sözlär gagauz dilindä bekim üreenizä yamandı, sevgili sizä ya da siz kullanêrsınız onnarı? Var mı ölä? Var. Bän açan çekettim üürenmää gagauz dilini, bän açan işittim bu lafı ana hem boba, bän bilärdim, ani вот te mamu, bän sölärdim mamu, a şindi bän taa gözäl lafı işittim, bän söleerim ana. Maali dä söleerim. Bendä dä var pek meraklı laflar. Вот, Bucaa, aylä, bän gagauz, gagauz kalacam. A ne gözäl. Bu laflar da kimin türküsündän? Pötr Petkoviç. Gözäl. Maşallah sizä. Saa olasınız gözäl sözünüz için, gözäl gagauzçanız için. Taa lafedecez sizinnän. Sofiya İvanovna, gagauz dilinin eri, rolü büünkü gündä zamandaş üüretmektä. Siz nicä sayêrsınız? Büük rol büünkü günnerdä, taa ilerdän dä sölediydim, ani var uşaklar, angılarında belli, ani evdä lafediler gagauzça, ama var ölä uşaklar, angılarında ayledä lafetmeerlär gagauzça, ama büük sevgiylän üürenerlär bu dili. Var bizdä arkadaşları, Yaroslav Mihna, bän pek şaşêrım o uşaa, angısında ayledä işitilmeer gagauz dili. Ama ölä açık söleer, açık lafları söleer. Beki dä annamêêr hepsicini, ama pek çok savaşêr üürenmää o dili. Okul da ona yardım eder. Ayledä lafetmärsä, onun arkadaşları gagauz dilindä lafeder, o da savaşêr katılmaa. Bundan üürener uşak gagauz dilini, ayledä işitmedän dä gagauz dilini. Demäk, var kimi taa zorluklar gagauz dilinin üüretmesindä okulda? Zorluklar var, ani annamêêrlar hepsicini, naşı biz isteeriz sölemää, ama meraklı da uşaklar. Ani bir tekst okusak, bir masal okusak, çevirerlär. Biz savaşêrız çevirmää rus dilinä dä, ani uşaklar kaybetmesin o sevgiyi, baalantıyı gagauz dilinnän, ani onnar da annasınnar, ne için bu tekstta ya da masalda. Buna görä çevirdiysek dä rus dilinä, uşakların akıllarında hep o kadar kalêr laflar. Süjet kalêr hep o kadar. Da, süjet kalêr. Dooruysunuz. Acaba büünkü gündä nicä uşaklar var nicä meraklandırmaa kendi ana dilini üürensinnär, o söz kullanmaarsa da evdä? Söz kullanmaarsa da evdä. Bän pek, kim o bilmeer dä, zor da geler gagauz dili, uroklarda pek metederim onnarı. Ani uşaan sevgisi gagauz dilinä hep ilerlesin. Hem dä söleyecäm, ani bu ay pek zengindi, biz pek çok lafettik gagauz dilindä. Bana geler, ölä te konkurslar, akţiyalar olsa, uşaklar taa sık lafedeceklär dä, taa çok başlayaceklar lafetmää ana dilimizdä. Konkurslar, akţiyalar, açık uroklar. Bu ayın içindä, dooru sölediniz, ani çok oluşlar geçirilerlär, hem dä bizim dä var kolaylığımız, kim bulunmêêr okulun çerçevesindä, görmää, çünkü büün var kolaylık internettä onnar hepsini erleştirmää. Kim şiir annadêr, kim bir oyun oynêêr, kim nesoysa teatro oluşlarında pay alêr, hem dä çok bu sırayı taa var nicä sıralamaa. Siz, üüredicilär, gimnaziyanın öndercilii nelär geçirdiniz uşaklarlan birliktä bu ayın içindä, hem ne taa ilerdä bekleer? Bu ayın içindä biz katıldık, akţiya vardı, "Okuyêrız barabar". Uroklarda da okuduk, video da çıkardık, katıldık konkursa, Aleksandra Kristovanın şiirlerini okuduk, katıldık Paskellä festivalına, angısında biz çaldık türkümüzü. angısı çevirdik rus dilindän gagauz dilinä. Çok türkü bölä beeneriz çalmaa, bän kendim dä beenerim çalmaa. Uşaklar da çalêr, çevireriz rus dilindän türküleri gagauz dilinä ya da gagauz türkülerini biraz tematikayı diiştireriz da uşaklarlan çalêrız o türküleri. Bu festivaldä biz dä çekimneri yaptık. Bunun için bu nomerleri, angılarını küçücüklärlän gösterdiniz, biz dä onnar için olacek koyalım, siiredelim.